Nah, berarti di tanganna te. Tadi di tanganna. Bantu personil. Ada, gabe au mangatur au. Hamu parjolo nangku son. Au pe pingin mamereng do. Siap be na baroni. Isi mana dapot ia di? Masa dong teri di be, melo isi do pamasukkonna nai? Rabu tu jangan sedang kegiatanmu. Ini ya. Anakku huson. Ah, doli na mana? Ini mah tong sangka langsung. Dao, dao, dao. Adik ni. Na sangka manangkas anak ni, anak ni, anak ni Haboro. Anak na doli na lo. Persikola do sude yo. Teman-teman isi malang. Ya. Iya, kalau belum ngomong. Pernah rungkot do sude hilang. Ini udah ditunggu tuh, ulang anak si Jordi tuh. Iya, beda suku. Betul, betul aja. Malam tahu ya deh. Odo rame itu. Ini telek di sini. Iya, si Putri ini. Anak ni Putri Jonas. Oh. Oh, iya, di depan. Putri ini. Oh, iya, anak telek. Di si dua halak na mangalului, di posisi na mangalului halak i. Tong besok. Cukup gope di, ini sudah berapa tadi? Ai si rusu di kali ke tangkare na haru. Limutnya gejang-gejang tuh kan. Olo dah. Ani kalapai baru song. Konan kalapai sudah sudah dah konan. Habis manangis sih kan. Ani batang ni krek dia ya. Oh, ini marah harus di ini. Rapat di. Jago-jago manlangi nian ni unit i. Ai dia do tulang do, kena manlangi on, sonari do tulang. Ada jago manlangi ro, ro mo bukan. Ini musuh. Boto manlangi, dia manlangi. Dia lawan lagi ini. Ini, na boto manjaki do lo made. Iya, iya, pasti. Anggo si boto tu masakit, di lo masakit on ini. Iya, sudah bisa separapat do. Oh, basar na separapat do na loro. Kadang nung adong sama suruh pasar nasi bae kotor lah. Adong, makana. Ai do nangkin ni ai, pitu kabupaten na punasa Danau Toba. Pitu do. Alai pala basar na sepeda karo. Iko sepelawan. Ai belawan pe jadi dulu. Ordo mana tu ini, nggak masak lagi. Nggak masak, nak yang tinggal lo, nak terus nak kok do sona salak musisi. Oh, oh, na masak pesu tu. Dang, sona gogo bang ni. Dang ro. Nga, ba, nga lele, nga lele. Ini dua re, laku. Oh. Dia tonggo ele senteon. On ma na mardongan on ningon, alani dongan mate tong. Iya do tulang da. Molo pala nang. Ai pe sonai boto. Dia lagi na tong na marah. Alani itu betul maro ni. Iya, iya, iya. Iya molo lemak kai tong di. Sebenarnya solo manong. Usi ni ulakku do muse masuk, tapi dok lokko. Lebih dari mulak. Holan so mulak ini si korban na parjolo i. Ai termasuk do lakon. Ini selamat do, selamat do kan? Dung na kipe gitu ya. Kok nang mulak pe. Ai do. Masalah orang lain. Sini. Iya. Molo korban na parjolo i, molo dua halak ini, satu orang. Tua ni ma ro, inna ma ro muse, tua ni ma ro hamu na dua muse, inna ma ro. Tua ni ma ro hamu muse, inna. Molo songon posisi ni si lolo tu. Ingkon angka na berkeahlian nama muse. Ingkon jolo ahu na nama muse. Na mangalului si dua-dua i nangkin ndang mulak gabe ndang dohot manongnong. Ingkon baenonna, ingkon permisi nama tong, nang pe Basarnas mamereng. Ingkon permisi nama dua. Tong boi salah-salah be. Nangkin ata. Tapi bereng bapakna do nangkin na mangalului si ari, iloas do inna. Iloas bapakna inna, na mangalului. Bah. Tapi lek so mulak do. Hurasa di pasa-pasa, dia kan i torop pe tingki na maraek dua kan bona ni kalapa. Tapi manang pakna i kan. Di sini sudah bona ni kalapa i mu nian. Tapi do tong pakna i. Aku di sini. Kan torang na hae nama. Torang pitu hinan. Na dua betul. Klarifikasi non. Lima lah masuk na sudah. Mulak ma tul. Mulak tul. Yang tahan. Dua mama. Sama si marga Hutagaol, si. Gabe dua, bro. Yang dari gabe tolu, gabe dua marga sama si Hutagaol. Marga Hutagaol, boru aha do omakna? Oh, saking sasang sih, boru aha lain. Karena aku berkurang. Boru sama boru. Boru biar di sini. Nah, udah, tong jamaah ini, leher tong ada orang suka. Dapot na hidup ini sedih kan? Dekeon. Jadi kan ada penghitungan di dunia. Oh, kan. Hitung, hitung ini, ya. Habis marwah. Mana, baru kurang nih, kira sama kurang perdagangan. Jadi, bang deh, ngelin. Susah, oh, horo. Boru wah, lam, lirim, yo, ini jo, yang muda. Lirim lah, yang muda terus, kan, marung. Tapi, syukur hari ini, betul. Pertarungan nong, kalau talak, kalau keluar, mau, tangan ngeli, dia, sama, udah kan, orang dia, udah talak, dia. Jadi, kamu sama dia, aja. Oke, ya. Terus, menjual. Ini nasi. Arma dulu halak, nasi putih. Nah, alani. Ini satik dar dongan narani. Iya, kalau dongan kan, ya. Mulai bang sih. Dek songon isi. Tahu, lima halak mana situ ah. Tahu, dua halak murah. Tolu halak murah, tolu halak loh. Werong karu iba guys. Uang ka hani bosi ni, sisa ni bosi ni kan. Baru hani paku bumi. Na gonong i. Kobonan kelapa i. Kobonan kelapa, om, tung bebena. Susah. Gunduk di sini. Iya, dia soal masuk. Nah, karena setiman ki ngarana itu kau li. Tarsiap, Pak, termuda ki bena, nang iya ubi. So na tutur buti pihak kobonan kelapa. Songon buti saha. Ndang na tutur pihak songon kobonan kelapa i. Tolong nang adong, dia tulang aman, terus utara kan tulang silih besar tarik. Marehan. Terus kan ibaen kan, penyadaman tinggi itu. Manimbak itu. Terus, ini kan. Saya menurut pendapat maksud songon i. Kolong-kolong bahaya do. Alani aha? Bahasa bahaya ni koran, kan adong hubicang salangna. Koran masuk inna tu aek kino ni ada ore tolahar. Nang boi marsoso. Oh. Berarti hona ma ro salang on tu aha on tu. Kan pajonok kulo na ingon na ekor tu aha on, tu kolong ni aha on. Manung tabe muse aek ni ingon. Jadi, panik ma. Ikuti-ikuti. Sohor tu sohor. Bogari ma tu aha on kan. Buku panik ma. Tokit bim. Buku ma iki, tokit do. Tokit do. Jadi, kira ini tokit ma. Ima analisan. Sorry. Nunga lai, viral. Facebook, sian karang na bada bui motor i na buan maya tinggal tu hamotoan. Oh, atau do hamotoan. Tari, iya. Adong ambulan, bobo na mate. Ambulan ni pe do. Di ambulan ni pe do mate. Kenek na tonga. Baru na mate di bola, gabe dohot i mate. Dohot i mana mate. Toruna ma tong ito. Toruna ma ning bangunan on. Isi ma lokasi kematian. Isi do na orang tua na tolu on. Isi. Tonna pingsan do inna. Pingsan. Bagasan. Bagasan. Bagasan ma bering, bagasan. Agar kutung lawan isi, ya. Seram pada lagi. Seram. Mana ya, aku selam. Dan ya, hiburan mah itu, namanya rapper bering, ya. Alai memang itu do, nggak tahu nanti. Hah? Kira-kira masih dua ke sana. Lima, terus ada yang Masuk di belek buaro. Dak sehali dua lagi, itu na sada ma jo ma kan. Tuh. Ini ma jo tuh. Saya berdua dulu. Bang tarida be. Nangkok bulus. Sehali dua. Bulus na martiali batak na mek sodi na tarik ini. Kepada warga yang berada di area sandar kapal feri. Sekali lagi kepada warga yang berada di area sandar kapal feri. Untuk melakukan area pelabuhan, sekali lagi, kepada warga di area kapal feri untuk mengosongkan pelabuhan karena 10 menit lagi kapal akan sandar. Sekali lagi, kepada seluruh warga yang berada di area sandar kapal feri, untuk mengosongkan area karena kapal 10 menit lagi akan sandar. Terima kasih. Kepentingan kita dorong supaya keluar dari daerah dari polisi yang tidak berkepentingan, makanya dibuat garis polisi. Nah, maksud saya, tak maksud, tak menuangi darah, tapi garis polisi. Dari belakang feri sana. Ya, mantap. Di sana. Di sana, di sana. Tolap ni boru tong so kian ro manonton. Ya, di sana. Dang asi tapa lea. Dari belakang feri masuk. Ini dia. Ya, kudu deh. Ai ho, iba na mardinas i do lah, ya, Bang. Mardinas sudah ada kuana sokani on. Oh, oh. Ada orang itu tuh, biar, biar. Kita tapi nereng maju. Bulu naku ibe henon naik. Ada i begu ni na, oleh bereng-bereng. Babu ini, si mana takkas bereng. Lang bui, ku takkas be. Na mereng, na. Atur penyerami. Dang, gue pengen hidup ya lagi ini. Oke, oke, Bos. Aja langsung Doni, masuk di luar do langsung. Kebek, begek mele. Masyarakat harus bergeser ke sana atau tidak usah dicari. Bagi Jojo, kita Budi. Mulai dari kita di atas tempat tinggal. Kalau bisa jangan ada di situ. Minta tolong kami. Segera. Segera. Dok, di mana masuk, na pergi na masuk i? Uma isi kuari omakna nimmu, kuari punga ina wei. Nomor sepatuna. Oh, ini ada gelleng ni natulang apa sih ada? Ini di. Ini na marmadarnya. Iya, na manolongi betul, na pagi. Unang alani hamu amang dohot inang jadi terhambat. Kalau ramu masih corona. Nih, sayang deh. Gimana tuh? Sayangnya baru diturunkan. Tabungnya. Ada usah lagi. Disurat na ribut. Gabe ribut pe, warga on gabe ribut pe. Masuk be, masuk be. Kantong kena aja nih. Kita mah, Bos. Ayo buat deh. Mana? Dapur saya deh. Nah, cerita tanganna te. Cerita tanganna. Bantu personil. Dia pe geser. Ada, begabe au mangatur au. Abu parjolo nangku son. Au pe bingung mamereng do. Siap be na boroni. Isi mana dapot itu? Masa dong teridi be, melo isi do pamasukkonna nai? Kamu duduk sama saya ya. Pamasukkon do lagi, Bos, pamasukkon. Masa langsung tu kantong i bale deh. Iya udah, Bos. Kantong. Oh, di luar hian i bae. Di luar i pamasuk. Ini do na rame jolma ni. Ini jom bos ni. Tio tengah, tio, tio heavy ni, tio top. Ditarik. Ditarik, ditarik. Ikat. Ise buka dope kantong ini. Ndang adong isi ni dope. Halak i do i tadi. Ndang adong dope dapot. Dapot do sada gua emang. Eh, tio sada. Eh, nge tio tanganna sada ni. Oh. I do. Nah. I do. Yang boi rata di do na te, bos, dah. Jalan na te. Gue langsung ipamasuk dulu, gue. Oh, dari badan air. Sino naeng na dapot on nai. Dua halak nai ni. Ni ma. Bang, isi ma da dapot i nai. Nga jugal ni. Jugal dulu, ba manghundul le mane. Eh, nama dia, nama dia, woi. Dua nai.